Чоғархы Асхыстағы школада пу кӱнде 121 олған піліс алча. Кічіг класстар ӱгренҷілері алынҷа орныхчатхан пасталығ школада ӱгренчелер. Сала улуғлары пу улуғ нимес ағас турада. Кабинеттер кӧп нимес, наа оңдайнаң пӱдірілген школалардаң тиңнестір полбассың, че пілістер туразында истіг. Ӱгретчілер олғаннар уғаа чалахайлар, изен чох иртпестер, мында улуғларны улуғлирға пілчелер. Пу школада кӱстіг специалисттер тоғынчалар. Ӱгредіг киреенде аарластығ атха турысхан кізілер пар. Оларның холында ӱгренген олғаннар хазна сыныхтағларын чахсы тудыбысчалар. Іди 2013 чылда 11 класс ӱгренҷізі Алла Чеменева орыс тілінҷе экзаменні 100 баллға пазыбысхан. Ол хыстар аймах паза республика синіндегі олимпиадаларда тирең пілістер кӧзідіп, чиңісчілер полыбысчалар. Пу наада Чоғархы Асхыстағы школаның ады хатап саблан парыбысты. 10 класс ӱгренҷізі Алина Бурнакова хакас тілінҷе ідӧк литературазынҷа олимпиадада пастағы орынға турысхан. Мин олимпиадаларға читінҷі класстаң сығара чӧрчем. Чыл сай олимпиада араласханы мағаа кӧп ниме пирче. Мин как бы позымның пілістерім, ну, сыныхтапчам, ну, пасха олғаннарнаң хада танысчам. Ну, паза пу олимпиадалар, ну, хоза баллар, ну, пирчелер, чтоб ХГУ-зар поступить. Алинаны тимнеен Анжела Миягашева. Саян-Алтай тюркология институдын тоозып, чиит ӱгретчі Чоғархы Асхыста алтынҷы чылы тоғын парир. Полған на чыл ӱгренҷілерін тӧреен тілінҷе олимпиадаларға тимнирге кӱстенче ол. Килгем мин позым Таштып аймағынаң, ам тоғыс мында полғанда, мында, ниме, тоғын парчам, тоғынарға мында уғаа чахсы, палаҷахтар тілні пілчелер, ой тоғынарға оларнаң хада. Чоғархы Асхыстағы школаның ӱгренҷілері спортха уғаа тартылҷахтар. Футбол, хоккей ойнирға хынадырлар, кӱреснең айғасчалар. Хазнабыстың аймах пулуңнарында иртірілчеткен марығларда аралазып, пӧзік чидіглерге читчелер. Нинҷе-нинҷе чыл пу ӱгредіг учреждениезінің иң кӱстенҷік паза хыйғаҷах олғаннары Сергей Астанаевтің адынаң ахчалығ сыйына турыс парирлар.